Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Me 2018, añí Nur Hawalong. Fatterkillar Hawalong. Fatterkilla añár cóoror nam. Hawalong hoóde yían añár farar nam. Eddin híyanor hakikotor hotá hoiyúm, en hoiyí de, incálla. Dóro háliya hoiyúm, eddin baade hísab goríye na. Farar hakikot. Yían ki? Yíanottú manúic tulí diyé de, kiyólla diyé de, keén hoi diyé de. Inor hakikotor hotá eddin hoiyúm. Tóile aziya ziín niki DTV torfótti diyan hotá inne ekkán óiye de Fatterkillar mazé manúic ziín mari félaiyé, ar hodún maincóre dase ziyól diyé en hoódde, íin honnín azador háwa diyóre hortal goijjé de, manúic zoma goijjé de, íinor mazé kissú manúic mori giyói azadolla bóliyóre, ar kissú maincóre ehón ancto zonoré ziyól diyé de, íinolla bóliyóre Rakhain Miyota Partir U Thong Zo hoódde híte dase, Mog Partir Thong Zo hoódde híte ukil boniyóre lorer. Kutufalong kemor mazé bicí zottuwa. Moramogi 27 gór. Moramogi hoóde Borguaré. Borguaré moramogi hoóde 27 gór moramogi. Dase aikkaf gil goi hínte abar Mondu ainné, inor babotte kissú. Ziín tará telebicónor mazé hoiyé híin. Foila cúrut moramogi 27 gór ziín Mongdur. Híinoré aikkaf loi giyói, aikkaf loi zai taráre hókumotor bula bulaiyé. Kiyá? Tará 2.5 bosór thiya soilte Ruáingar fóti soille. 2.5 bosór thiya solibar cót Ruáingar fóti soille, lekin ham tará ehón Mogor fóti gorér. Tóile Mogor fóti gorér, Moge zikká age ze tará lob faiyé, hítara beci noó, 27 gór bóle Mongdur mazé bana 27 gór Borgua. Zorurotor mazé dabai háibolla lage. Mogor iín hondilla Borgua yían to hoito no fari. Añárar eçe ziín Fatterkillar mazé ziín Borgua, Hindu Borgua asé, iín beci issá passport ola. FRC. Beci issá passport ola, FRC, Hindu Borgua beci Fatterkillar mazé. Héndilla añára lob faiyí de asé. Hospital wagairat, hañsari wagairat mazé kusa basa gorédde, foñsa gala féladde, iín tará héçe, eçe noó, iín Fatterkillar mazé añára lob faiyí. Meeteri hamot beci issá. Tóile ítara 27 gór uggúa Mongdur mazé asé, ítara iyóre giyó, aikkafor mazé logil goi de héçe yó, koumolla añára Ruáingaye zalar furar buli hoi beca beci nalis wagaira ókkol goijjíl. Ab ehón taráre nalis goillé goijjé, goijjé dottot. Ehón taráre abar Mongdu loi aiccé, Mongdur mazé taráre hána rocót wagaira wagaira kúb dibo buli hoiyé, lekin héçe yó dode Hindu ziínoré zendilla diyé, Foirabador Kammonsekor Hindu ziínoré zendilla diyé, ítarare yó dode héndilla goijjé de no de. Mogor tarálla ehón gór baindé en hoór, 10-15 wán gór dase dahár, hítarare gór híin no der. Hítarare gór híin no de kiyólla, gór dahár de híin de ar Ruáingar lai hoiyóre daháiyo, Ruáingar kemp hoiyóre, zaga ba zagar manúic hoiyóre daháiyo, ehón de íinoré zodi abar Mogoré di felaile, giya íin, Borguaré di felaile yó betal. Mogor íin 2.5 bosór thiya Ruáingar lai hoiyóre, Ruáingar kemp baindé hoi daháil de zaga yó hodún asé híin. Tóile tará baricár zóror mousum foredde hétalla buliyóre tará hókumotor hañsé nalis goijjé. Hókumotor hañsé nalis goijjé, kissú tará dase taráre nizor zagat nize zaibo goilla buli, nizor zagat nize zaibo goi de eçe Ruáingar dhore zai no fare, Ruáingaye taráre nuksan goribo buliyóre dhore zai no fare. Tará yó kissú lumcure tuari diya. Faradar tará yó kissú security tuar. Hindu ókkolor dóil, Hindu zara niki eçe kemp, giyar mazé goli táikke, Hindu hoóggor asé de híin, hítara zeén tuar, ítara yó endilla tuar, ítara aijja boiyar ekkán tuille, híin, Borguar bútotti uggúa, tarár dórmo zendilla ari, Borguar bútotti uggúa maincé de asé, ciñañi goijjé, añára zaite zaite dhorar, añárar kissú zaibolla honó bebosta gorí do tuáñra. Bana 27 gór manúic. Kiyal goró. Ar behétor, tará buzí hoilé hoiyé, no buzí hoilé hoiyé, maf gorí doinna, rat dóri rakóinna, híin añárar dhoóñr dhoóñr ziín giya ókkol asé, lekin tará hom cóinka bicí. Taráre zettí ettí, Arkanor mazé hár hom cóinka zará asé, hom zati manúic zará asé, ítara hókumotor sabot furi hoiléo hoiyé, zan basaibállai, tará nize hoiléo hoiyé, mogor añárattú de asé bicí issá, taráre yó asmai loon sá. Kiyá? Bekkún zorurot lage hodde. Dabai ucótolla buli bekkún zorurotolla mazé lage. Kobi kobi endilla bout maincé bout dhoilla hoó, ucótolla buli zorurotolla lage, hétolla buli añárattú yó, taráre yó asmai loon sá. Tará dhoradde mogor, tuáñra befikir zaigói faribá, tuáñrare honikiye Rohingya nuksan goríbo, no goríbo, óde Borma hókumote goille faribó de, ó Borgua báiyain, tuáñrare Rohingya nuksan no goríbo, yián garanti sáte hoiyé de hotá. Ar Fattirkillar mazé ziín niki manúic óduna hoór, Fattirkillar hortalor mazé, tóile manúic hín 27 zon, 6 zon mori giyói, aró ancto zon foijjonto ziyólot asé, taráre fonná foribólla 17 bosór, 16 bosór no fura dei, zabin loibolla buli óre saiyé héçe, zabin otó no háçe, zabinoró bar kúle giyói, mujrimottu yó bútore táki giyói, 18 bosór no furadde, tóile endilla endilla hodún mamela. So, Rohingyattu yián ekka kiyal goron sa, tarár 17 bosóijja, 16 bosóijja fuain ínoré tará keéngorí óre de asé, lunge mitin ókkol buli hoi hoi óre de asé, lunger mitin ókkol buli hoi hoi, lungella mitin gorí, lungere de asé, sipuare bizines cíkaibolla, elóm foráibolla, elóm keéngorí foribá, bizines keéngorí cíkaiba, mane kalcar keéngorí lunger bútore de asé, añára dháli dim, solafira, decóitta hasiyot, murubbir izzot. Ín añára de asé cóñço uththá fuaindor bútore keéngorí dháli dim hoódde, oto dháli diyé de soóya 17 bosór no furadde fuain. 16 bosór no furadde fuain. Ziíne azator háwa loiyóre janda urail. Dekílani? 17 bosór, 16 bosór no furadde. Toi ín gorá foittó de añátti, gorédde tará. Háilla kuttar hotá hoiyí fán, háilla kuttar no dekíla, gorá foittó de insanottí, hosara saf gorí ere dure gorón, here gorédde kutta. Gorédde kuttaye. Tui aiyó, yián behétor beci, añáttu gorá foredde ín fore ai gorédde, añí tattú baró behétor bála keéngorí gorí farim. Añí tattú baró keéngorí behétor bála gorí farim. Ar zone dabai diyóre hono paracetamol diyóre uzu gorí no faribó hono tuáñre ka, azkal e paracetamol aijjó háselot uzu gorí fare de paracetamol no nele. Háselot uzu gorí no fare. Dabau, huni giyé zodi bala zure sibi dille, cer faile, agottú aró bura goré maincé. Hár hár koumor kalcaror mazé endilla asé. Huni giyé zodi fottín sibi dóre, fottín sibi dóre, fottín sibi dóre, tóile sibi dóitte óite, uitattíyo sibi dórar antas ói giyói, itattíyo de asé sibi dóra, fottín fottín goitté goitté hóra na zagói. Akér foijjonto zassa ekkán faile agottú aró bec burai goré. Agottú aró bec burai goré. Te hétolla hár hár decót, hár hár zagar mazé héndilla solsoliyat ókkol ór, onora de asé dabau zetará, ezzonor uore arzone de asé háselot hoóde cis ekkán. Ador muhábbot loiyóre ziyán asmai fare, yián de asé giya, bol diyóre yiánore asmai no fare. Ek din, dui din, tin din, sair din, fañs din, 10 din bade dac gorí arekkán zaiyóre dhum gorí abas dibo ite. Kiyá? Bolor pawar, tuñí ze durot kontrol gorí faro, hé durot asé de, yar bar kule zaiyóre ar kontrol no óibo tuáñtte. Toi ziyada issá, ador muhábbot loiyóre kontrol goríyore de asé age baráibolla kucíc gorón nan, yián afzol beci óibo. Kutufalong Rohingyar kemp. Ére zero point rajdánor báiyain. Rohingyar rajdánor zero pointor mazé ziín Rohingyar rajdánor báiyain asó, duniyai ola ókkolor muúnti Rohingyar izzot beizzotore de asé tuli dóriyore Rohingyare, Rohingya hár báiyaindore de asé hodún ahkam, hodún de asé Rohingyar solafira, Rohingyar de asé duk ókkol, Rohingyar hóraf gom de asé duniyai olar muúnti tuli dóre de foila cúrut. Zero point rajdán ziyán asé, híyanor manúic zará asó, híyanor mazé de asé beci musibotor, ehón zaga óiye de yián nise ek tekki. Dusra zaga nise foijjé de nise foijjé hono hór, héçe uore ehón Bangladecor mazé milite milite tuan. Milite milite tuan, gom gom bildingot zodi manúic táine faredde óile, bañcor gasor gór báñgi feladde óile, terfaror góror mazé manúic tákon nan, héddur giya. Beci bála no. Terfaror góror mazé uottí gorom, nicótte thánda, biyaram ói mori zaibi. Bormar hókumote ziyán sar yián. Te biyaram ói mori zaibi ar agottí, onora ziín niki baáre bútore manúic ókkol asó, zero pointor mamalare, tuan ókkolore, onora aró bec bec goríyore, bidiyo ókkol tulo, ziyán tuan aiyér de yián, musibot aiyér de yián, onora zero pointot asé de manúic híine zodi mamala iín, rajdánor manúic híine zodi mamala iín tuli no dóro óile 1 minit, adá minit, 1.5 minit, ei 1.5 minit edde 1 minit diya loiyóre onorar mosla yián hál no óibo. Onorar mosla yián hál no óibo. Hétolla 2, 4, 5 minit goríyore bidiyo gorí duniyar muúnti foóñso, zahate híba, tuáñra diba diba kuñça koumolla óibo, lekin kuñça koumolla óile ehón 1 minit bidiyo íba maincé goliye goliye tuliyore onora duniyaire sári goró, Rohingya rajdánor báiyain ókkol, yiáne beci behétor buliyore añí onorare buzar. Kiyólla Bangladecor mazé milite milite giya tuwano. Hátta ma tinnúa tuwan, fañsúa tuwan udda sole de asé. Wokto uggúa endilla 3 lombor single. Onobaror mazé manúic uggúattú 90 táke, 10 barile ki óiye, en hoi 2 lombor, 3 lombor fóti fóti solat tákua. Manúic uggúattú onobaror mazé 90 táke, gazot óile 10 barile 100. Te 10 barile 2 lombor, 3 lombor single solat táke. Te solat tákile yián, inor mazé boiyaró ba tuwano zor ode. Tóile híyanor mazé héndilla októr mazé zaga yíanor mazé tákonnan munaseb no. Ya, zaga yíanor mazé tákonnan munaseb no de no, tákonnan munaseb no, eilla gorí tákonnan munaseb no de. Ze komzuri halotot kissú zodi arekka gorí onora sokto gorí ore goró, zaga yíanor mazé tái faribá. Arekka sokto goró, sokto gorí ore táko. Duniyar zin bái beradar Ruáingga ókkol baár kula asó, onora ítarare kissú zeddúr fare, eddúr beggúnore modot do. Zate razdánor manúic táile Ruáinggar izzot, razdánor manúic no táile Ruáinggar beizzot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.